Bir Alp Dağları Masalı. Sabahın o erken saatinde bile vadinin üzerine bir sıcaklık yayılıyordu. Güneş elimizdeki kayakların üzerinde biriken karı eritiyor, odunları kurutuyordu. Vadide bahar yaşanıyordu ama güneş fazlasıyla sıcaktı. Kayaklarımız ve sırt çantalarımızla ilerleyip Gattur'a vardık. Kilise avlusunun yanından geçtiğimiz sırada bir cenaze töreni henüz bitmişti. Avludan çıkıp yanımızdan geçen rahibe "Grüß Gott" dedim. O da başıyla selamladı beni. Bir rahibin insanlarla hiç konuşmaması çok komik bir olay dedi John. Halbuki "Grüß Gott" demek isteyeceklerini sanırsın. Asla cevap vermezler dedi John. Yolda durup kürekle taze toprağı atan zangucu izledik. Siyah sakalları ve yüksek tabanlı deri çizmeleri olan bir köylü mezarın arkasında dikiliyordu. Zangoç toprak atmayı bırakıp belini düzleştirdi. Çizmeli köylü küreği zangoçtan alıp mezarı doldurmaya devam etti. Bahçe gübreleyen bir adam gibi toprağı eşit olarak yayıyordu. Parlak Mayıs sabahında böyle bir mezar doldurma eylemi gerçek dışı görünüyordu insana. Hiç kimsenin öldüğünü hayal edemiyordum. Böyle bir günde gömüldüğünü hayal etsene dedim John'a. Hiç istemezdim. Bunu yapmamız gerekmiyor. Yol boyunca uzanan kasaba evlerini geçip Han'a geldik. Bir aydan beri Silivretta'da kayıyorduk ve şimdi vadiye inmiş olmak güzeldi. Silivretta'da kaymak güzeldi ama bahar kayağıydı. Kar yalnızca sabahın çok erken saatlerinde ve bir de akşamları iyi oluyordu. Günün geri kalan zamanlarında güneş karı mahvediyordu. İkimiz de güneşten bıkmıştık. Ondan kaçışınız yoktu. Yalnızca kayaların bir de buzulun yanındaki kayanın korumasında inşa edilmiş kulübenin gölgesi vardı. Ve gölgede durduğunuzda teriniz iç çamaşırınızın içinde donup kalıyordu. Kulübenin dışında gözünüzde koyu gözlükler olmadan oturamazdınız. Kararmak güzeldi ama güneş çok yormuştu. Ovarken dinlenmeniz söz konusu değildi. Aşağıda kardan uzakta olduğuma memnundum. Bahar yukarıda Silivretta'da olamayacak kadar ilerlemişti artık. Kaymaktan biraz yorulmuştum. Çok fazla kalmıştık. İçtiğimiz kar suyunun tadından kulübenin tepesindeki teneke çatıdan eriyip geldiğini anlayabiliyordum. Bu tat kaymayla ilgili hissettiklerimin bir parçasıydı. Kayak yapmak dışında şeyler de olduğu için mutluydum. Aşağı inmiş olduğum için de mutluydum. Doğallıktan uzak, yüksek dağ baharından uzakta, vadideki bu Mayıs sabahında. Hancı Han'ın verandasında oturmuş, sandalyesini duvara yaslamıştı. Yanında da aşçı oturuyordu. "Sky Heil" dedi Hancı. "Heil" dedik biz de ve kayakları duvara dayayıp sırt çantalarımızı indirdik. "Yukarısı nasıldı?" diye sordu Hancı. "Schön." Biraz fazla güneşliydi ama. "Evet, yılın bu zamanı çok güneşli olur." Aşçı Hancı'nın sandalyesine geçti ve Hancı da bizimle birlikte içeri girip ofisinin kapısını açtı ve postamızı getirdi. Bir tomar, mektup ve bir takım kağıtlar. "Hadi bira alalım" dedi John. "Tamam, içeride içeriz." Mal sahibinin getirdiği 2 şişe içerken mektupları okuduk. "Biz en iyisi biraz daha bira alalım" dedi John. Bir kez biraları getiren bir kızdı. Şişeleri açarken gülümsedi. "Ne çok mektup" dedi. "Evet, çok." "Prosit" dedi kız ve boş şişeleri de alıp dışarı çıktı. Biranın tadını unutmuştum. "Ben unutmamıştım" dedi John. "Yukarıda kulübede kalırken sık sık aklıma geliyordu." Dedim, "şimdi içiyoruz işte." "İnsan hiçbir şeyi gereğinden uzun süre yapmamalı." "Hem de nasıl uzundu" dedi John. "Bir şeyi çok uzun süre yapmanın hiçbir anlamı yok." Güneş açık pencereden içeri girip masanın üzerindeki bira şişelerinin arasından parladı. Yarısı dolu olan şişelerdeki bira hafif köpüklüydü. Çok değil ama. Çünkü çok soğuktu. Köpük birayı uzun bardaklara boşalttığımızda halka gibi oluyordu. Açık pencereden dışarıda uzanan beyaz yola baktım. Yolun yanındaki ağaçlar tozlu gibiydi. İleride yeşil bir tarla, bir de dere vardı. Dere boyunca ağaçlar ve su çarkı olan bir değirmen vardı. Değirmenin açık tarafından
Uzun bir kütük ve onu keserken alçalıp yükselen bir testere görüyordum. Başında kimse yok gibiydi. Yeşil tarlada 4 karga yürüyordu. Bir tanesi etrafı seyrederek bir ağaca tünedi. Dışarıda verandada aşçı sandalyesinden kalkıp mutfağa giden hole geçmişti. İçeride güneşin ışıkları masadaki boş şişelerin arasından parlıyordu. John başını kollarına dayayıp öne eğilmişti. Pencereden hanın önündeki basamakları çıkan 2 adam gördüm. İçki içilen odaya geldiler. Bir tanesi yüksek tabanlı çizmeleri olan köylüydü. Diğeri de zangoç. Pencerenin altındaki masaya oturdular. Kız gidip masalarının yanında durdu. Köylü onu fark etmemiş gibiydi. Elleri masanın üzerinde öylece oturuyordu. Üzerinde eski ordu kıyafetleri vardı. Dirsek kısımları yamalıydı. "Ne söyleyelim?" diye sordu zangoç. Köylü onu dikkate almadı. "Ne içeceksin?" "Şnaps," diye yanıtladı köylü. "Çeyrek litrede kırmızı şarap," dedi zangoç kıza. Kız içkileri getirdi ve köylü şnapsı içti. Pencereden dışarı baktı. Zangoç onu izliyordu. Joe'nun kafası masadaydı. Uyuyakalmıştı. Hancı içeri girip adamların masasına gitti. O bölgenin diyalektikiyle konuştu. Ve zangoç da ona yanıt verdi. Köylü camdan dışarı bakıyordu. Hancı odadan çıktı. Köylü ayağa kalktı. Deri bir cüzdan katlanmış olan 10.000'lik bir kron çıkarıp eliyle düzeltti. Kız geldi. "Alles," diye sordu kız. "Alles," dedi adam da. "İzin ver de şarabı ben ödeyeyim," dedi zangoç. "Alles," diye tekrarladı köylü kıza. Kız elini önlüğünün cebine atıp bir sürü bozukluk çıkardı ve para üstünü saydı. Köylü kapıdan çıktı. O gider gitmez hancı tekrar içeri girip zangoçla konuşmaya başladı. Masaya oturdu. Kendi lehçelerinde konuşuyorlardı. Zangoç eğleniyordu. Hancı ise nefret doluydu. Zangoç masadan kalktı. Bıyıklı ufak tefek bir adamdı. Pencereden eğilip yola baktı. "İşte giriyor," dedi. "Lövene mi?" "Evet." Tekrar konuştular ve hancı bizim masamıza geldi. Uzun boylu, yaşlı bir adamdı. Uyumakta olan John'a baktı. "Epey yorulmuş. Öyle, çok erken kalkmıştık." "Yemeğinizi hemen mi yemek istersiniz?" "Ne zaman olursa," dedim. "Ne yiyebiliriz?" "Ne isterseniz." "Kıza söyleyelim hemen yemek getirsin." Kız menüyü getirdi. John uyandı. Menü bir kartın üzerine mürekkeple yazılmış ve tahta bir palete geçirilmişti. "Spy kase getirdiler," dedim John'a. Şöyle bir baktı, hala uykuluydu. "Bizimle bir şeyler içmez misiniz?" diye sordum hancıya. Oturdu. "Bu köylüler hayvandan başka bir şey değil," dedi. "Az öncekini kasabaya giden bir cenazede görmüştük. Ölen eşiydi. Ah, hayvanın teki. Bütün köylüler hayvan. Ne demek istiyorsunuz?" "İnanamazsınız. Ne olduğunu anlatsam inanmazsınız. Anlatın. İnanmazsınız." Hancı zangoça seslendi. "Franz, buraya gel." Zangoç küçük şarap şişesiyle kadehini alıp geldi. "Bu beyler Wiesbadener Hüt'ten yeni geldiler," dedi hancı. Tokalaştık. "Ne içersiniz?" diye sordum. "Hiçbir şey," dedi Franz parmağını sallayarak. "Bir çeyrek litre daha." "Peki, buranın lehçesini anlıyor musunuz?" diye sordu hancı. "Hayır." "Olay nedir?" diye sordu John. "Kasabaya gelirken mezarı doldurduğunu gördüğümüz köylüden bahsedecek bize." "Takip edemiyorum," dedi John. "Bu benim için biraz fazla hızlı." "O köylü," dedi hancı. "Bugün gömülmesi için karısını getirdi. Kadın geçen Kasım ayında öldü." "Aralık," dedi zangoç. "Bunun bir önemi yok. Geçen Aralık'ta öldü öyleyse ve adam da bunu yerel idareye bildirdi." 18 Aralık," dedi zangoç. "Neyse, kar yerden kalkana kadar onu gömülmesi için getiremedi." "Paznao'nun öteki tarafında yaşıyor," dedi zangoç. "Ama bu kiliseye üye." "Kadını dışarı çıkaramadı mı yani?" diye sordu. "Hayır, karlar eriyene kadar yaşadığı yerden buraya sadece kayakları üzerinde gelebiliyor. Yani bugün kadını gömmek için buraya getirdi ve rahip de kadının yüzünü görünce onu gömmek istemedi." "Hadi sen anlat," dedi zangoça. "Lehçeyle değil, Almanca konuş ama." "Rahip olayı çok tuhaftı," dedi zangoç. "Yerel idareye verilen raporda kadının bir kalp sorunu nedeniyle öldüğü yazılı.
Kalp sorunu olduğunu biz buradan biliyorduk. Bazen kilisede bayılırdı. Uzun zaman gelmediği olurdu. Tırmanacak gücü yoktu. Rahip onun yüzünü açınca karınız çok acı çekti mi diye sordu Ols'a. Hayır dedi Ols. Eve gittiğimde yatağın üzerinde cansız yatıyordu. Rahip kadına bir kez daha baktı. Bu hoşuna gitmemişti. Yüzü nasıl bu hale geldi? Bilmiyorum dedi Ols. Bunu öğrensen iyi olur dedi rahip ve battaniyeyi tekrar örttü. Ols hiçbir şey söylemedi. Rahip ona baktı, Ols da rahibe. Bilmek mi istiyorsun? Bilmek zorundayım dedi rahip. İşte burası çok iyi dedi hancı. Dinle şunu, devam et Frans. Dedi Ols. Karım öldüğünde bunu yerel idareye bildirip karımı odunluktaki büyük odunun üstüne koydum. Büyük odunu kullanmam gerektiğinde o kas katı kesilmişti ve ben de onu duvara dayadım. Ağzı açıktı ve gece büyük odunu kesmek için odunluğa geldiğimde feneri onun vücuduna astım. Bunu neden yaptın diye sordu rahip. Bilmiyorum diye cevapladı Ols. Bunu çok kez tekrar ettin mi? Gece çalışmak için odunluğa gittiğim her sefer. Bu çok yanlış bir şeydi dedi rahip. Eşinizi sevmiyor muydunuz? Ya onu severdim dedi Ols. Çok severdim. Siz bu işten bir şey anladınız mı diye sordu hancı. Karısıyla ilgili bu işi anladınız mı? Duydum. Yemek yesek dedi John. Sen siparişini ver dedim. Sizce bu doğru mu diye sordum hancıya. Tabii ki doğru dedi adam. Bu köylülerin hepsi hayvan. Peki şimdi nereye gitti? Benim arkadaşın hanında içmeye gitti. Löwen'de. Benimle birlikte içmek istemedi dedi Zangoç. Ona eşiyle ilgili durumu anlatınca benimle de içmek istemezdi dedi hancı. Hadi dedi John, yemek yesek. Tamam dedim.